Teuma-teuma tanyoe teuh beuet, ada that beuet di uroe that ka hai, di dia tapeudong dayah. Hai, jak beuet kon peudong dayah. Hana geupaksa geutanyoe mandum ureuëng nyang tinggai dalam donya nyoe beujeuet seumeubeuet, tapi nyang geuyue ubé buet tanyoe mandum beurôh dalam kawan ureuëng jak. Nyan nyang geuyue ka beda. Hana mandum ureuëng geuyue seumeubeuet, tapi mandum ureuëng geuyue jak, geuyue jak beuet. Jeuet ngon hana nyan geubri lé Allah. Ék ka rôh tanyoe lam kawan ureuëng jak, berarti Allah Taala ka geupeurôh tanyoe dalam kawan ureuëng jeuet. Sebagaimana geutueng ureuëng jéh, geutueng ureuëng nyoe. Sama lagée contoh, tajak intat dara barô, tajak intat linto barô. Tanyoe bak saboh uroe intat linto, intat dara barô. Ka rôh tanyoe ureuëng jak lam kawan nyan. Nyan nyang tamong-tamong dalam biasa tho. Hai nyang tamong dalam-dalam bak jabak budi dam nyan. Ka ada ureuëng nyang jak rot keu, nyang toe-toe ngon dara barô, nyang pura-pura mat batée ranu. Ya ka? Ya. Nya syara mat ya. Kon. Tapi ka rôh lam kawan nyan, nyang bit-bit tajak intat ho. Dara barô ataupun linto ba. Watée pajoh bu nyan linto barô tho. Ka mandum rombongan nyan. Bahkan na ureuëng peugah pengumuman, hai ka minang tanyoe lé siat, ka trok jamé linto ipat. Ureuëng nyan jiôh geujak, ka trok jamé dara barô ipat. Nyan adak duek-duek tanyoe beda. Ureuëng gampông keumineuk geupeuluwah teumpat ngon mangat taduek tanyoe jamé dari jeuet. Jamé dari jeuet. Meunan cit tanyoe bak tajak beuet nyoe. Masalah jeuet ngon hana jeuet ka rôh tanyoe lam kawan. Allah Taala ka geutueng. Donya nyoe donya Allah. Ka geupeurôh geutanyoe lam kawan ureuëng geuneuk peumulia lé Allah. Alhamdulillah. Oh, ék ka sima, hai ka sima, asai tanyoe na tanyoe lam kawan nyan. Ka hana gak tanyong watée trok bak rumoh dara barô. Nyoe soe-soe syara dara barô. Keuneuk bi si manok teupanggang. Nah, nah. Hana, soe-soe nyang raseuki. Bak uroe nyan soe nyang raseuki. Meunyoe na ureuëng beuhe geujeuet duek ateueh peulami hana soe geujeuet duek. Hek, hek, tak kujak ipa geutanyoe, minah ka keuneuk duek lôn siat. Meunyoe tajeuet hana ureuëng yue, bahkan ramé ureuëng jak foto tanyoe meulo. Oh, oh, hek, geurong that, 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 baru ureuëng nyoe. Nyan ureuëng gampông nyan, na itanyong, bang tanyong soe lé. Pane ureuëng bacut nyan gata beuhe ka geujak duek ateueh peulami gob. Viral geutanyoe uroe nyan. Rata Facebook meutuléh gamba geutanyoe. Nyang ka neupeugah hana soe tham nyan uroe ramé rahmat geubri lé Allah. Meunan cit tanyoe dalam donya nyoe bak masalah buet ibadat. Ayo pakat droe dua ureuëng. Hai neuba lôn. Neupreh. Tapi ingat, tapeugah peue teuma jadeh neujak, na ngon neujak, nyan hana kuat jok, ataupun nak kuyue nyang intat bak ureuëng. Tatawarkan kemudahan bagi ureuëng laén untuk berbuat kebajikan. Itanyoe kon keudroe tatanyong. Tetapi nyan untuk kebaikan keu ureuëng syik tanyoe nyang ka geuwoe ba, ataupun ureuëng syik tanyoe nyang gobnyan dalam gampông, gobnyan mantong na dalam dunia nyoe, tapi amal kebaikan gobnyan di. Nyan geukheun syafaat na neuk dalam dunia. Ya, benar. Nah, bèk susah-susah teuh. Bèk beban-beban teuh. Nah, makin ramé ureuëng na, peue nan nyan, na roh jih dalam kebaikan melalui geutanyoe, nyan makin brat mulia geutanyoe donya dan akhir. Nah, ramé ureuëng bantu. Nah, paling kureueng peue, ureuëng bantu doa. Ka. Dalam sujud maka bacalah doa. Kali taseumayang 12 rakaat, dudoe geutanyoe geuajarkan, geuarahkan untuk membaca doa, yaitu doa setelah seumayang sunat hajat. Peue doa tabaca? Subhanalladzi labasal izza wa qala bi, subhanalladzi ta'atab lil majidi wa takrimi bi, subhanalladzi ahsa kulla syai'in bi ilmi, subhanalladzi la yanbaghi tasbih illa lahu, subhanalladzi, subhana dzil manni wal fadli, subhana dzil izzi wal kirami wal kirami, subhana dzit tuli wan ni'ami, as'aluka bi maqa'idil izzi, bi maqa'idil izzi min arsyika wa muntahar rahmati min kitabika, wa bi ismikal a'zami wa jadakal a'la, wa kalimatika tammati allati la yujawizuhunna qudrat. birran wala fajiran an tusalli ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahmah wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanalladzi labasal izza. Maha suci Allah. Hanjeuet dengan bahasa Arab. Ngon bahasa Aceh jeuet cit, sira tapeujeuet nyan takheun. Mah ié kuapai beugi nyan buduek kurtah sampéng neukeureuléng. Artinya, tanyoe dalam posisi sujud. Artinya, Maha Suci Allah, Tuhan yang memakai Ia akan kemuliaan. Allah yang berpakaian dengan semua kemuliaan dan sempurna kebesaran. Dan mengata Ia dengan Dia, Maha Suci Tuhan, yang bersifat dengan kemurahan, yang bersifat dengan kemuliaan, dengan Allah, dengan Dia yang Maha Suci, Tuhan yang, apa ya, menghinggakan bilangan tiap-tiap sesuatu dengan ilmu-Nya. Maha Suci Allah, Maha Suci Tuhan, yang tiada yang, apa ya, yang seyogianya tasbih itu milik melainkan bagi-Nya. Maha Suci Tuhan yang mempunyai nikmat dan anugerah. Maha Suci Tuhan yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Maha Suci Tuhan yang mempunyai anugerah dan nikmat. Aku mohonkan akan Dikau, ya Allah, dengan tempat jadi kemuliaan daripada aras-Mu, dan dengan tempat perhinggaan rahmat daripada kitab-Mu. Dan aku mohonkan dengan nama-Mu, ya Allah, yang terlebih besar, dan dengan kekayaan-Mu yang tinggi, dan dengan kalam-Mu yang sempurna. Nah, dan dengan kalam-Mu yang sempurna, yang tiada melampaui akan dia oleh orang-orang yang berbuat dan orang yang berbuat maksiat, bahwa Engkau beri rahmat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarganya Nabi. Panyang go, tapak takheun bukan nyan jeuet cit. Ya Allah, Droen nyang Maha Mulia, ya Allah, Droen Tuhan nyang Maha Sempurna, ya Allah, Tuhan Droen nyang Maha Kaya, ya Allah, Droen nyang po aras, ya Allah, Droen nyang po segala-galanya, ya Allah, Droen nyang leubeh teupeue peue nyang na dalam dunia nyoe, peue nyang neubi, Droen nyang leubeh teupeue keu lôn, ya Allah, nyang leubeh gét keu lôn, lagèe nyan jeuet cit. Artinya nyang saban-saban dengan kalimat nyoe. Tapi takheun dalam keadaan geutanyoe, nah, lheueh tasaleuem. Oleh nyan baru tasampaikan hajat. Iqdi hajati, ya Allah. Nah, watèe ka abéh, ka taneuk seulaweuet keu Nabi, tapeugah, "Ya Allah, Droen, ya Allah, neuteupeue peue nyang na lam até lôn. Bèk lôn peugah, ya Allah, ya lôn peusalah." Meunan jeuet takheun. "Ya Allah, ilôn ka that le peue keuneuk peugah, tapi hana keuneuk peugah, ya lôn peusalah, ya Allah. Droen leubeh neudeungoe peue nyang na dalam asoe até lôn, karena Droen Tuhan yang lebih mengetahui daripada segala yang tersembunyi di dalam hati hamba. Neubri, ya Allah, nyang galak lôn, neubri, ya Allah, nyang peureulèe lôn. Meunyo ata nyan gét bak Droeneuh keu lôn, meunyo hana gét, ya Allah Taala, bèk neubri keu lôn, dan bèk neubri nyang hana gét nyan keupada hamba Droen nyang laén daripada umat Nabi Muhammad. Ya Allah, neupeutrok rahmat dan sejahtera, neupeutrok saleuem lôn, ya Allah, keupada Rasul Droen nyang mulia dan keupada ahli dan keuluwarga geuh nyan." Tapeugah teuh ai. Lheueh nyan ka seuleusai ai. Man kiban cara, meunyo tiep malam talakukan, paleng kureueng sigoe Jumat sigoe. Insya Allah, yang engkau tidak menyangka-nyangka itu akan bisa engkau raih, tapi sangat mudah bagi Allah. Soe keuneuk peutreun ujeuen langèt? Allah. Tanyoe hék tameudoa bri treun ujeuen na, tapi dia keuneuk bri Allah Taala treun ujeuen nyan. Meunan cit peue-peue laén, meunan cit ata-ata nyang laén, keubutuhan geutanyoe dalam dunia. Nyang bèk geutanyoe berputus asa daripada rahmat Allah. Nah, nyan geutanyoe watèe susah, susah that di dalam dunia, susah that meunoe, susah that meudeh, le that masalah nyoe, le that masalah jih. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun peugah haba deungon Allah. Nah, peugah haba ngon Allah. Meunyo ka le that masalah hana ka dapat peugah, peugah haba ngon Allah. Kiban makna peugah haba ngon Allah? Peugahlah pengaduan dengan Allah. Allah, ya Allah. Geudeungoe lé Allah Taala geutakheun nyan. Man teuka, "Ya Allah," Allah Taala geudeungoe, teuka, "Hôi." Hai, Allah Taala beurangkat hôi geudeungoe. Hana meucéh tanyoe manusia nyang tahôi deungon bahasa nyang bisa dipahami lé makhluk nyang laén. Binatang nyang na lam tanoh, binatang nyang na dalam hawa, di saat mereka memanggil Allah, Allah Taala senantiasa mendengar, yang tidak pernah bosan-bosan mendengar perkataan daripada permintaan semua makhluk Dia yang telah ada dalam dunia. Ka lheueh geupeugah lé Allah, ka peugah bak lôn ngon kudeungoe. Ka geuyue lé Allah, hai, meuhana ka teupat peugah, ka peugah bak lôn. Adak beuka teupat peugah bak pat laén, bak lôn ka peugah. Sabab meuhana kuteupeue lôn masalah ndeuh. Meuseue contoh. Hah? Kana itu nyang lagèe geutanyoe yue bri laporan. Takeubah péng keu aneuk, takeubah péng keu adoe bak aduen. Tapi duek ka kajok ka peugah bak lôn. Padahai ka tajok bak jih. Nyoe keu kah. Nyoe keu adoe. Nyoe kajok keunoe, kajok keudeh. Nyoe keu ureueng nyoe kajok. Na ka deungoe? Nah. Tapi watèe ka lheueh kajok, ka lheueh kajok ngon gohlom kajok, bak lôn ka peugah, ngat kutu'oh. Ngat kuturi, nyang tah nyang ka lheueh kabri, nyang tah nyang gohlom. Allah Taala geupeugah, adak ka lheueh kapeugah bak laén, tapi adak nyan beuka lapor bak lôn. Talakèe bak ureueng nyang hana tapeugah bak Allah. Nyang beutôi kiban, lheueh peulakèe bak jih peugah bak Allah. Ya Allah, nyang ka kulakèe bak jih. Nyang peugah bak jih keuneuk kulakèe. Kan meunan nyan. Jadi, nyoe tameulakèe bak ureueng, bak Allah Taala hana tapeugah. Nyang tukang yue jok ata nyan keu geutanyoe meulalui ureueng nyan soe yue? Allah. Até hana tapeugah, beungèh teuh keu gob. Hai, kulakèe hana kabi. Hana kulakèe piléh bakah hana kajok. Tidak tapeugah bak Allah, ya Allah, nyang hana kulakèe lé bak jih. Nyang ka kulakèe bak droe teuma. Bak soe kalakèe ureueng nyang hana kapeugah bak lôn gob? Man ék mungken Allah Taala hana geuteupeue tanyoe ka talakèe. Hai nyan adab. Nyan adab. Geuteupeue lé Allah. Tapi Allah galak geuh tanyoe beutapeugah secara nyata.